Masipit ka. Sakit. Sipit ka. Ayan o. Ayan mga idol o. Ayan o. Sinasabi ko sa'yo eh. Dito Nasa mga butas-butas na yun sila. Oh. Uha. Isa oh. Ayan o. Nasa ilalim o. Nasa ilalim. Ah, lalaki. Ah, lalaki talaga. Mga ka-idol. Samba na naman to. Napakarami. Ka-idol. Sambahan na naman. Nasa ilalim. Oo. Ayun o. Wow. Laki. Yes. Yes. Dami. Dik pa to. Nasa ilalim yan. Nasa ilalim. Sumiksikin sa ilalim. Iyan o. Iyan o. Sabi ko sa'yo, idol eh. Dito tayo maglaki.